Hello guys, c'est Joe Mécanique. Nous prenons une petite vidéo pour qui est vraiment intéressant quand nous allons changer sensor volant. Ok, c'est un sensor qui est vraiment important. Donc, on a suivi avec nous comment on a fait ça. Déjà, nous mettons beaucoup de musique pour enjoy. Et puis pas oublier tout travail électrique, il faut que nous déconnecter la batterie.
capable d'enregistrer dans la vidéo, c'est parce que vous avez fait ça, vous avez apprécié ce travail-là. Déjà, nous avons un gros merci. Et nous pas décidé de parler sur toute vidéo parce que nous voulons quitter ou même ou enjoy le travail là. Ok, c'est un travail qui est vraiment facile et qui fait rapide. Déjà, merci. Nous avons rencontré sur notre soleil. Bye bye.